Pasian in hih dan a a manpha mahmah naupangno tampi hong piak manin ah tua i biak Pasian tungah zong lungdam ko ing ci gen nuam ing. Tua khit ciangin ah nu le pate tungah zong lungdam uh maw. Nu le pate in ah inn ah om mawk lo in ah mate, na tate uh biakinn ah nong paipih tangtang a, Sunday school ah nong khaknate uh hangin ah lungdam mahmah ung. Tua khit ciangin ah nu le pate zong mate hampha mahmah hi uh teh ci gen nuam ing. Lai Siangtho sungah Paunak a lian 22 a neu 6na sungah bang gen hiam cih leh, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam pial lo ding hi ci. Tuni in ah biakbuk sungah nong tonpihna hangin ah mate, biakbuk sungah nong khakna hangin ah amau pen lam pial nawn lo ding hi. Amen. Upna na nei tek uh na leh, upna ngiat tawh mate tonpih ngiat ding hi hang, upna ngiat tawh kalsuanpih ngiat ding hi hang ci-in ah tuni in ah gen nuam ing. Hun sau la kei ning in ah, tua khit ciangin ah i Sunday school tawh kisai in ah mate, Sunday school nong khakna uh hangin ah ko zong Sunday school ah bangci dan naupangte pattah hiam cih leh, naupangten pen na bat khatna mate, Jesu Gumpa le Topa a hong san theih nading uh kote na hilhsak hi ung ci-in ah hong theisak nuam ing. Tua khit ciangin ah Pasian hong piak Lai Siangtho thei-in upna kician a neih theih nading uh, tua khit ciang Lai Siangtho thu bangin a nuntak theih nading uh le lampi man a tot theih nading uh, Pasian hong itna telin mite tungah itna a neih theih nading uh, Pasian zahtakin nu le pa sia siamahte a zahtak theih nading, Lai Siangtho thu thei-in mite a hilhsawn theih kik nading. Tua khit ciangin ah mate, tua bek hi lo, naupangte hangin ah pawlpi mahmah zong khangto ngiat ding hi. Amen. Hih naupangte pen Kawlten bang ci hiam cih leh, a na kei eh ce pun li mia a ci mah banga mate, mailamah eite hong makai ding maw, eite lam hong lak ding. Tu-in ah en makai phot maw, en i makaih lai, bangci makaih, dena siamahten tampi zong gen khin in ah, tua hi in ah mate, mailam hunah naupangte in ah eite hong makaih ding ahih manin ah, tuni-in ah naupangte pen thupi mahmah hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah mate, naupangte thupi mahmah in ah, nu le pate zong thupi mahmah maw, sia siamahte zong thupi mahmah, i vekpi-a thupi mahmah hi in ah, khat bekin kisem thei lo e maw, naupang makaihna cih pen. Nu le pate ahi zongin ah, sia siamahte ahi zongin ah, tu pan kipan a beisa hunah zong ma pangkhawm lai mate, ma pangkhawm khin. Mailam hunah zong sia siamahte ahi zongin ah, nu le pate ahi zongin ah, Pasian gam a ding mate, i naupangte pattah in ah ma pangkhawm ngiat ding hi hang ci-in ah hong gen nuam ing. Khat le khat kitelkhialhna zong om thei khat veivei ciangin ah mate, tuate kimaisak ngiat a maw, i tate, i naupangte a khantoh theih nadingin ah ma panga na semkhawm ding hi hang ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam ing. Mailam hunah zong Sunday school a kah nuam nai lo naupangte ahi zongin ah, kah ding a kilawm naupangte ahi zongin ah maw, Sunday school tung zo nai lo khempeuh Sunday school ah hong puak ta un ci-in ah tuni-in a tomin ah hong gen nuam ing. Hong pai nu le pate ahi zongin ah, naupang mimal kimte tungah Topa in maipha hong pia ngiat hen la, na ngah ngei loh thupha, na zak ngei loh thuphate zong musak ngiat ta hen ci-in ah hong gen nuam ing ei.